Le upu nei le atua mole. So sango 2003 for Mother's Day. Le la faita wat. ISAIA lona mata upu e fast fulu. Alon fai upu e luas ful fitu sa iyo oltos fu matasi su e fatasi e tata utusi. Le la faita wat ul faita utusi. Yako poe. Sa se me te fai ane ai. Se rae lue. Se hale me te fa pe ai. Wa lilo lo wala ia Yehova. Wa tu ua fo ilo fa masinonga ilo wa tua. E te leilo a ea. E te lei fa alongo ai ea. O le atua o le babau. O Yehova o le wa fai atulu ingo le lalolangi. E le vai o ia. E le tinga ina foi. E le maso e sua ina lo na mafaufau. Na te abatua le malosi e wa vai. Awe wale se malosi. Na te whaatupu tele iai le malosi. E vai mati ngai na tamba matutua. O taule lea fo e pa lava i lato. Awe whaatalitali ia Yehova. E whaafo wina lo lato malosi. Lato te si ia e apa au e peyo aitu. Lato te femo ei, ai le vai. Lato te sababali, ai le tingaina. So ni mai le ali in le taiao. Tunantu ia lau au nei lumalo no fali. Fa au wina le. Fe au mole. Fa mo o tinal ne aso. Te talo ia te o le li ia lau fa unga. Te talo fo i le li ia iau fa alinga. Fa fitai lo le lei, fa fitai lo fa mao ni vi ia o Yesu. Amen. ISAIA lona mata upu e fase fulu, luas fulfitu e o tos fultasi, o se fosfaitau le ua, filfilia multai au le nei. A yeso na, o le ulutala fa apea po le theme of this, o le mata upu le nei. Wait. Don't move. Fatali. Awa te minoi, awa te ngaioi. Se ngaioi mai le atua. Fai se tauti nonga. O le amatanga le nei tau sanga. Na fui te sao fai mai ngā. E iei nisi o tātou. Ngā kui e sākangi le amakanga o kau sanga ngei. A matsar tau sanga le ngei. I to tonu lama o lou ainga ma lou tangata le tau talansu. Ma singa yang wali nga maliu wai ia lili. O lou nis. Ma sinna o Februari. O malanga i Samoa. E yele menga fa moe o te alu ai ngama ko woi mala ufanga. And before I leave for Samoa, this is the phone call from Samoa. Le whakali aku le whonga fo mai wha mole ki sau. Lo uso le Samoa. Wa cancer. Sau e whaisa kala man fo mai po le alme le la whai. Au ke le ku uas New Zealand ke alu i Samoa. Ai mai le kala ya soe, mai le tala ya soe. Au sgali o soe, o le tama lo uso, e lata ia tea. Ai mai le tala mai sa mai au sgali ya soe. Anti, alu i Samoa, ke le rope ke maua mai ya. Ngā le wha songo iai Samoa, e le loe le matou ainga. Wa vamenga whaila o puking koe foi mai. O ke koe fia o i au sgali, e le umale o lo soe. Plan le fai ngā malanga mateo mal fai fai awe ma aisoe. And on the day wa umanga fai e le plan e o. Ai ma liu stasi o Faletua la talata ia maua. Le ngā lai o ma vavinga o. E le ia luese le vale le mau kilangi. Ai maua marikele fongi. Wa halu soe.
Australia, le fai le tala le pilioka lea. Langa le au mai le tai au pinyei pe on tau tilo yai. Don't move until God moves. Kau ngu i Australia. Umanga teu le faletua le so nai. Aso sa le fa moe. Ka penga i le maliu lea. O la kama. Sa ova aia au New Zealand o mali liu umau na matua. Uma le lotu le aso sa na la unga i le faife au. Kakangi i California. O New Zealand. Sepi. Mga umia oe. Fale kongu aposkolo. Leo ke fa moe lo ko lu so sangi mai nga wa ka mai kilai kile ya Australia. Se ke ul maliu lea. O leo ke kangi le au ke kangi le po ai sea. O mga ke ul skankik. Le walu ya Australia ke ul skankik. Ai mo mai kala Samoa. Fale kongu lo so. For my life, I have to leave you here. I have to go back to New Zealand. Okay. And here I am. Nga kui au ele sakangi ele amatangon he kau sanga. Whawhenga kui au. Alen ko kikilo mai ei. O mga keu soe. O foi mai Australia, vai yaso ang ukaungu mai ai. Hai maliu lo apostolo. All these things happens. I don't know why at this time. Kukupu fakasi ngai mea umal ngai pilion kai kas. Fafefea nga o handling ngai mea. O faya ko ya sepi. Sawe foi New Zealand. Le sili aku le mele ke ko suai le mele mga mia mai o yo. Paua le me ke mga awai. Fai se la fanga usa makolua. Ke mga mia se si ngai Australia ke le masang ngai vai me ke yai. And then Senate came. O walu sa mo el maliul fai fe au. Nga o ma nga ku wa ko fai fe au long kong lona oli sanga. And this is the message. Auntie, please, come straight to the hospital. Well, I was sitting there all night. O mafau faunga wo langona wo vai. O le lama. O ofu ange nga ofu kai ke wel fai fi au nge ya ke sa fa ye le fale mai le po akoa. O fefe. Asa wo fefe ai. Kilo ku I o fa fi kauli. Kilo ku I o lui chau. Alua ku lumba o lui chau. Solo mule mai ku o lui chai. Lena fai tau atu le tusineta. E amaku e le atua I ate oe se malo si fau. Ke le ilo momoa. O sa fai ai le ala inga o fai ki a sepi. O fai mangi le fo mai wa. O ngoi tu la o fai ka o fa mumi la o fa matalanga. O la testimony le menga o go through why you guys you don't know what I went through. Ai na o langona ina le leo le atua. Ele mawhai e mea ngai ke ui ai ngā sui lau plan moe. Pe sau le masa ke alu ai. Pe matangi ale e ke lele ai. Ele sui ai le plan le atua wa umanga whaakia moe soe. Uman tau tonga. Wo ma fau wo fa longo aku wo fefe ai sea.
O noi tum la sa fai ka o konga lea. A sa mani ma le fo mai fa fo mai. O mai ale a inga o ka o mai lo lengo se o so. O fa ya ku se o fa ngau leng makongo fa. Ho. Hoi ko kong. Wo fa apea. Wo ko kong langa le wo fa apea mai le fo mai. O mai se ka wa ku se ka le le. Se tala fa no no kang lok piki ke fo sepi. Fe o fa mo mo. Me se bile I le sa fa il fa ngo la for school. Please come. Just come. I need you. O le mata upu le tusi le ISAIA. O lo fa matala talai. O lea wa struggle nu o Israelu. O lea wa fe me ai. O lea wa le mautonu ai seha. Wa o mai le tala fa noa noa. O le a alu le ta feanga le no. Ai o le mata upu fo ile nei. O le nei e la patai ai e ISAIA. Ia o kou fa malolosi. Ia o tau fa malolosi. E iei taimi e te ui ai mea ia. E te makwai e le langona I nā leo tangata. Wanga o le leo hale tau tala I no loto. Le loto vai vai. Le loto le fia fia. Ngā fai ke sa fai mai ngā. O mea sa fa atino atu I. O le winga moni ana o leo langa le go through ai tanto. E le pepelo mea nga ekta koe kangaka I ngai lunga I. Le fa matala tala I le mata upu lea. Ina ua fa I loe ISAIA. Le mea leo le atupu. Ai fai mai le fai upu e lua sifun ma le fitu se fai tawane fa mole mole. Ia ko poe, se ale me e te whai ane ai, I sa ra e lue, se ale me e te whaapea ai, ua lilo lo wala I a Iopa, watu ua fo I lo whaamasinonga I lo watua. Lewa a matau na, fesili tangata I le atua. Lewa a matau na fesili Israelu, God, where are you? Are you listening to me? Are you listening to my prayers? Are you listening to my cries? E ai taimi o leo langa, ma me tutupu leo langa. Wa e la ngona ua. Pe wa le ai le atua. Where are you, God? Ke leo sila fia o leo ke ui mea ia. Awa anga ui loe le ke sila fia o ke ui ai mea ia o a ua lo wa fafinge. E ke le ala winga a ua ke go through I mea ia. But wait. Our theme. Just wait. Fa'akali. Fa'atali-tali. Ele I uma le pili oko le ngaluenga le atua mo e maa. Le alawa amaka complain le nu o le atua. A o lea le ia. Fako a amaka. Le sawa linga maleli. Ke le yo notes nga kusi. But you know what? Le matao le fai upu le luas fun ma le fitu. O le au mai hai fa mai Israelu. Wa lilo au ya te oe le atua. Wa ele koi lo au. Wa li liu au fofonga mao. Le tio a IOPU. IOPU na lo na matao pe luas fun solo fa IOPU vali o malsfulu.
Whauta mai, o te alu atu luma. Ai le o iai o ia, matua foi. Ai le loa o ia. O te alu atu I le tūtau wanga vale, o lo ngā lua ai o ia. Ai o te le maua o ia, o fitia o ia I le tūtau matau. O te le va aia o ia. Ai peitai, o sila fia o ia e lo lava ana. E tofu ina au. Ai sa watu e pei o le auro. Le tangi le a IOPU. Inga ua le mawhai e ho IOPU ngā hando me ia tutupu ia te ia whamai IOPU. Le hakua. Sa vali aku iau luma e sue o e le ai. Li liu e atu ia utua po e tu mai e te le o iai. O lo I tu tau matau e te le o iai. O lo I tu tau ngavale e te le o iai. Fea oe. Ai vai mai le foi upu se fulu nei ai na. Ai pe tai. O le upu le ai IOPU. Wa e si la fia le ala te manui ai. Tina. Wa e le lopo fe me ke turni ai. Aling fa aking okui. Le sanga kongu mai le kolua, le sanga kongu mai le whangau. Le anga mea umai to tono le ainga, le makiva ma le kangolima. Ai fai mai le upo le tuspa ia. Aua e si la fia le li ia mea ke mangui ai. Fa whengai mangui ai mea i. Ongo sai? Ngai engi siti nā ele. Le tuspa ia. Nga fuli lato tua ile atua. Nga wa. Wale mawhai o nga hando ia. Whawhitau. Yes. Kele. Whawhia Naomi. That's how we loya Naomi. Tina. Na tu ele atua Naomi malona a inga I tsono petilema. O manguia. Petilema. Eke ai. O petilema. O le noua. Whamanguia ele atua. Ai inga wa fia. Ai Naomi. Whamai Naomi. Sui lo wa kuar kai minge. E whawhewheo nga e kuua le atua. Nga whaku mawinga oi tutono le whao le tanga. Ai e alui namo api. Aua le fuli lau tua I le atua. Nga wa e fia ai. E ke o oi mo api. E ke ai e maa onga lo mangama. Ai ma lepe ai lo wanganga. Awa te tu ua le atua tina. Ina wa e o I poponga. Awa te tu ua tina le atua. Ina wa le sanga tonu mai mei tu tonu le ainga. Awa le fuli lau tua I le whao le tanga. Ma le sa tau ro lea. Nau e tinga. Fai tau ane lava le fai upu na lua sum leo no whamulmole. Fai mai le fai upu lua sum leo no le tusi lea. Se kepa e ia ilunga o matza. Ina ua langona I le atua wa amata o nga whememe a I tangata wa whesilingia po whea o iai, whamailo le atua. Israelu, kepa I le langi, o amenga I keilo ako. Se te pa e lunga ma o tō ba ai, po ai ea na na whaia nei mea. Na te taita ina mai tātou, I la tō a ua whai tawina. Na te wala au ia te I la tō uma I o la tō lava ingoa. Ona ole tele o lona malosi, malona maua tele, malona mana tele,
Ele ai se lātou ele iloa. Ke pa ele langi, tina. Don't complain. A e ui mea ia. Whamai lea tua. Te ke pa ele langi. O inga whaia mea ia. E ma whainga whai tau ina whetu o le langi ngau whaia. Lea tua lea. Se ale mea ke complain. Ai ke le malama mai mea ia. Menga ngā lai ngā alu na o mi mo api. Nganga fia ai a whaina na whai unga ea. E alu ese ma le whaula tanga. Aua. Ne isuia. Lau tau tinonga. Inga ua e. Fia ai. E mali e fulan tangantan ngayon na o milau titilo e. E whai umanga mea me whaalongo yo na talinga. Nga whaalongo ua mau oi. I mo hapi wha mai kako yo. Ai inga ua malepelo na o langa wa ave sea mea umanga ya keia. Na toi whaalongo foi na o mio whemela iai. Wa koe mau foi pekele ema. Kao se yo walu. Se yo koe foi yo. O le taimi ai te alu ese ai ma le whaola tanga le atua. Ke kau ia te oe. Ke maha lepe lepe. Tu lou le malu le atua. E masofa lau ainga. Masofa lau o langa whaleanganga. Ale kaime ke koe foi mai ai. E ke koe foi mai awe e ki ngainga. Stay there. Wait. A oa me kukupu leo langa. Fatali. Se le I uma le por kalame le atua. O leo wawai aku peke mawhai mea ia aisea. O le sa kaulo le tali. Ai mangu maloi mea ia. Lo pale lea. Foi upu nei lua sifuru malvalu. E te leilo ea. E te le whaalongo I ea. O le atu o le babau. O Yehova o le na whaia tulu ingo le lalulangi. E le vai o ia. E le tinga ina foi. E le masu esu e ina lo na mawhauwhau. O le whamatala tala atu e le atu na ia. Le foi upu lea. Wasila fia he le atu. Wa fesiling ia. Fai mai lo le atu ia Israel. Israel. E ke le iloa. Ke le iloa au lea. Nga o whaia oe. Nga o whaia le langi ma le lalo langi. Nga o whaia le fofoanga. Se hale me ke complain ai. Whakali se I umanga whaia ko nga luenga mo oe. Praise the Lord. Na te amatu le malosi. Ie vai. A oe wale ai se malosi. Ma ke whaatupu te lehina le malosi. A le fasili. Whawhewhea nga whaingei mea. Whawhewhea koe whaakupu lo malosi pe hawheu e vai. E whawhewhea nga koe whaakele aku se malosi wale ma whaingai kuilunga. Lea tali iei lu whai upu e taudu sifunu tasi. E vai mati ngā ina tama matutua. O taulele a fo e pa ulama I lātou. A oe whaatalitali I a Yehova. E toi whaafo wina lo lātou mālosi. Lātou te si ia e apa au e peo a eto. Lātou te whemo ei, ai le vai. Lātou te savavali, ai le ti ngā ina. Lea lai au mai I le mataa upu lea ma le whai upu le lua whai upu ia. O le whai unga ngei o ka whai ngā mea ma le atua. Whakali. Whakali se I umanga whai ako ngā luenga le atua ia ke oe. O ngā e whai mai lea. Tolu au wala e whesoso angia kuai le atua ia te oe le tau mai e I. A e vai. Tolu au wala ia au mai e le atua. E le tolu. Tolu au wala ia na whaasino mai e le atua le mataa upu lea. Ngā ke koe whaafo ia kuai le malosi ia ke oe le ua vai. Le ua le se malosi. Le au wala ia le mea pitasini na taua. Le au mai I le amatanga le whai upu lea. A o le whaatalitali.
Koe whaafowinga. Tina. Ele tupu mei e tolu muli muli mai. Pe ale whaia le me mua, le ale me mua, whakali. Awa ke rā singa le me laifi na ngalo ele atua. O lau whakali, e kali mai ele atua, whawhia lau whakali. Whawhia le whaatali hana. Hei se o onga na tau atu i hate oe. Nai mua Samuelu no matau mua. Whai mai ai le whai upo e se fulu. Ua vivi a ele loko ki ngā wa ki ngā longa loko. Ki ngā le loko, hana ai whai mai ai vivi a hana i le atua. Ai se a, iai no na manaonga. Lea na manaonga. Fia mau se kama. Whakali. Ia e longa e whatari tali. Male o hosai. Se I uma na whaile ngā luenga le atua ngai mga oi whai moe. Ale ai se whakarikali. Hele tutupu wāmenga. Mea ngā leionga. Whangoa ngoa le atua inga walu e se Naomi. Ai sea. Naomi. Kua ko oi pete le ema. Ai wai muli fo ilo tō lua. Se hale menga le whai ai sa unga luenga ni tamaloa. Mua Samuelu lo na matau mua whai upa se fulu. A ul whawhine ua ti ngalo na lotu. Ua ole atu ia ia Yehova ma le tangi tele. Na whaatali hana. E lenga o ngā whaakatali. Sa ngā lua ina la na whaatali. Whaafenga lua ina la whaatali. O lana vi inga. O lana tatalo. E uianga ki ngā le loko e mai ea. Sa o whakalikali ma le loko ki ngā malau vi inga i le ali. Whaafeng tatou whaatali. O whaafenga e whaatali le tali o le atua le menga ke mga oai. Se almele au mai ai hana e whai mawhaata inga. Amene. Na whaatali Sarah i le atua. Na ia maua le tau i olo nan whaatali. Na whaatali Ruta i le atua. Na ia maua le tali o lana whaatali tali. Tina umanei na so o whaatase e le atua o la tau o langa. Le fe au e kasi. Inga ia mai hei le whaamalosi mo o maa. Whawhewhenga e loa ke whaatali li ali. Tina? Whawhewhenga sila fia ma deoa oe le atua ke whakadikali o kia ke. Ke leo me ki ngā kau ke hui ai. E le eso tātou alufanga. Au i le mata upu lea. Lo amai manino he le atua. Whatali. A e whatali tali ma le ongotsai. Nga whaia le atua moe. O le mahenga mua a matu e le atua i ate oe lau whakadkali le ma le onsai. Whamai lātou te si i a e o lātou a pa au, wha a pei o le haito. Na o whalongolongo e lesi aso wha matala tala lu whaiwhi au i a wingo le haito. E wo fia la wo kaua e lau mata upu lea le mention mai e wako okay. Le la lau kwango e repeat kul me wha mkala lu whaiwhi au. O le haito tina. A mawala na pepe. Ia, o na iai leo le vai tau e whaalele ai
Le pepe a eto le na ia malos. Mai lo lele. Le tala noa I le fai upu lea. O le atonu ale mea le fa atusa ai walaina fa atusa le mata upu le fai upu le mea lea. O le a eto la, e fa lele la na tama. Ai ao ina pa uifo la na tama I lalo le ele. Nkoe alua kule le a eto tina, sua I lunga lea. Le a eto lea lana tama. Ilona apa au malosi. O nga koe fa lele lea. A fai wa e lele wa e le lama. Wa e pa uifo lele ele. Ke pa le aito. Olo I ai le malo si le aito e koe saua I lalo e suange oe nga I e koe lele. This is nice. Fatali e oe le kai me saua I le aito lea. And that is the power of God. Sei koe la langa e oe yo vai ngai ai wai le mawhai ngai samali, wai le mawhai ngai lele, wai le mawhai ngai tūlai. Le a ao le atua. Lona a ao taumatau. E langa e ai oe se koe whaalele ai oe. Praise the Lord. A oe whaatalitali a te ia. Na kia waku I le malosi. O le taimi a le ai ai so malosi o iai. O le te tono o le ainga o le atua. O sa uni fo I le atua. Koe wha faulo malos. Praise the Lord. Vaenga lo na lua. God will give you new strength. E ke mo e ai. Wa pe we. Ola fa vengo ko mo e wa makoi o vai according le mele o au mai. Fa venga ko au mai. Ale ke fa talitani. Le ke fa kali le malo si le ke ko mo e ai. Sometimes sina. E fa tanga oe le atua ke mo e me whainga ka. Nga ke awakua le malosi a ke oe fa awau e ta mo enga lea. He will give you that new strength so you can run through. Amen tina. Le vahenga muli o le. O le fai upu lea. Ko mai e a. Ai le vai. La tutu saba vali, ai le tingaina. La tutu saba vali, ai le tingaina. Wa manu malo. Lau whaatani mua. Hunga lau whaatalitali lea. Ile a eto e. Ilona apa au malosi e koe whaalele ai oe. Wai manu maloi lau whaatalitali lona loa. Ona na e whaatanga le malosi fau mai le ali. E ke mo e ai whaafika hauli ea. Ai whai mai le mta upu le vaenga muli. Nga ke avantu I ate oe le malosi. Koe savali ai. Salamo lona mta upu e lufu tolu le whai upu e tolu. Na te whaafo I sia mai alo uanganga. Na te tai a te au I ala le ami o tonu. Ona o lona suafa. E ui ai ngā usamali le mango le ato le oti. O ke le fefe se mea. Ai te a.
Makasama mali malo wali. So se tina, so se SALAMO, so se tamai sama mali maleli. Wa me o mai o leo langa. Ite le fa mai mai ai sea. Wa manu maloi lau fa tali no na tolu. ISAIA nanon ta upe fasu ta senon fa upe sefulu mai awe te fefe. Awau te ia te oe. Awe te fe te patepai. Awa uolo tua. O te fa amalu sia oe. E moni o te fe sosoani a te oe. E moni o te tau fia oe lo lima tama tau. Lo o iai lea meo tono. Vi ia leli. Ono suafo Yesu. Amen. Hallelujah, Lord. Tile mana o yalu le vanoa lea. Ana leua mai le fe au le tai au le nei. O tile mana o fo e tu le vanoa le yalu. A le vanoa le e vatu ia te oe. So se mea na pa ai ia ai tema ma le launga le tai au le nei ia te oe. Sau. O a fo i mea na e te ui ai. O a fo i mea na e te mawhatia ai. O e le lopo fe te whaasanga i ai. Ia sau tatu te tū whaatasi le nei tai au. Hallelujah, Jesus. Su mai awe te fefe. Mea lai te iloa na e te mawhatia ai. Mea na e te ui ai. Mea te iloa e manao. Ia ale se so soa. Mai le atua. Au suina le pese lea. Tatu lava noa le te sawai. Anyone, if you had received the word of God this morning, ya me se foi le tema na fatino ina le tai au. Ele na tina tato umma, this message is for all of us. Hallelujah, Jesus. Ai lo fola ni me wa ele lo profete fa sanga ia. Lava no le tu atu te sawai. A wo te fa ali e so fia malosi. O lo available le nganga pa i o le atua. O lo available fo ile atua e fe so soni a te oe. O suina le pese le atua tu lava no le. Hallelujah, Jesus. I am surrounded by peace. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Realizing you're all that I come to you. Placing my shame at the foot of your cross. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. I don't want to be the same. I'm going to surrender those things to the Lord. But Lord, I'm crying out your name. You
tātou lo tū lai umane. Saule le yasoe. And sometimes, for us, we don't show that we are weak by any means, but inside, we feel the pain of what we go through in life. O te manao ia te oe e loa, e le tu la fo ina I tātou e le tu e so se teimia tātou te ui e whaingata. O lo so I fua le atua e te le tau alu e su e le atua pe a o mai whaingata. Right now, Elu is in the hospital. She's had very bad injuries. Ai o fa ya o to ya me la te ui ya nei te mi na te mafati ai. Some people pretend that nothing is wrong, but inside you are hurting. I want you to know that the Lord God is God and He is still God. He has not left the throne. He is still on the throne. Mela le tai au nei tātou tu la ilumanei. Si o lima ile to wa e su mai. Ono wa e loa ile mawhaina e handolinga. We only have to surrender those things to the Lord. A whai wai nai te tu mai nā e te leo fia sau. A nā fu e te ui le ano ano le mau whaafitau. Ia si mau lima ile atua. Si o wa au ile atua le tai au le nei. Hallelujah, Lord Jesus. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Whaapitoa le tatalo mo I lato nei o tu la iluma nei. A wa wo mai I lato, ma o lato loto wa lato iloa, e le mawhaina lato hando ringa, ia whaafita auli o lo ui ai meiselu I tau o le nei o langa. Wa mato wo mai e tu watu ia te oe, le atua na e whetalai, e le ise me mato te whetepa te pa iai, o lo e soifua, matou vaavai atu le langi ma le matango fio mena e whaia. Na e whaia I matou o lau polomisi e te le tu la fo ina I matou. Ta maua o wala au ia te oe le malo sililo ia te oe. Feta laila o fionga the divine power that is in us, Lord God. E sili le malosi o le o te tonu ia I matou. Na I le oi le lalolangi. Ta maua o whapea atu ai le nei tai au. Hallelujah, Lord. It is wafa manu malo Yesu Keriso. It is wafa le manu malo Yesu Keriso. Ile mano lo toto tama. Receive now. Receive the inner strength. The power to enable you to go through what you have to go through. In the mighty name of Jesus. O oina e fetalai. O oina e polomisi. O lo iai le li ielo mana malo malosi. I te tonu iai matou. E sili atu lona malosi na ile o le lalolangi. Ia vi ia oi, ia e whamanuia ia I lato nei wa tu la iluma nei. Lord, I also speak, Lord God, for everybody that is going through some tough times now. In the mighty name of Jesus. May your hand be resting on them, Father. Strengthen them and give them much more strength, Lord. Allow them, Father God, to fly, Lord, like eagles. Whamanuia I lau whanau nei taia. Ia manuia leo, ia manuia leo mai. Tātou whamoe moi a toi. Your name is healing. Hallelujah, Jesus. Your name Receive them. Jesus. Bless them, Lord. Bless them, Lord. Your name
take authority over all the demonic powers that are working havoc against everyone that is here today. I cancel the plans of evil. I destroy the plans of evil against your people. In the mighty name of Jesus and the authority that you have given us. Lord, in the name of Jesus, I bind every demonic power. I destroy every stronghold. In the name of Jesus. I set your people free. Set them free now. In the name of Jesus. Sing it again. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is power. Your name is healing. Break every stronghold. Shine through the shadow. Your name is power. One more. Hallelujah, Jesus. Your name is power. Hallelujah, Lord. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadow. Give him the glory and the honor and the praise, Lord. Hallelujah, Jesus. Let there be glory and honor and praise. Glory and honor to Jesus. Hallelujah, Jesus. Father, we give you back all the glory and honor. May the name of Jesus be glorified. Ya mi ia oe mea uma na whaio na nei aso. Ya whawhetaya oe a nganga pa ia. O oe na matanga o fia na nei mawhutanga. Dear Holy Spirit, it is because of your presence, Lord. Oh Jesus, o mawhua i le matanga o fia na nei mawhutanga. Ya tu maula ia ya ta oe le atua. Le vi inga, le wha manuma le wha me tanga. Le aise si na te whaoina. Le aise si a lai lua iai lo mamanu. Oe le atua e to tasi. Tu mawatu ya ta oe le vi inga. Le wha manuma le wha me tanga. Ai wha me tai tele la wanganga pa ia. Wha me tai lo awai mai le nei kai ao. Ia oe Jesu Keriso. Ame sa utaunanga pati mo le anganga pa ia o le atua. Bless you, Jesus. Give you back all the glory, and all the honor, and all the praise. Alalanga le whanau le tua. Leo tele mai si melo au tamatau. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever.